Halo teman-teman, hari ini aku mau buka Play-Doh. Play-Dohnya ini namanya Fundo, tapi Play-Dohnya ada dua, warna pink sama warna kuning. Kita coba buka ya. Susah teman-teman. Ada cetakannya banyak ya. Tuh, cetakan. Kita coba. Aku mau kasih tahu cetakannya ada apa. Ini ada apa ini? Ada kereta kalau nggak salah. Ada truk. Ada apa ini? Ada mobil gergaji. Ada lebah, ada ini binatang, nggak tahu binatang apa, anak kumang, ini kumang, ini ada keong, ini ada bir, kayak ada biskuit, ini kayak ada pohon, nggak tahu ini apa, sini kayak rumput, ini kayak bola, tahu ini apa, terus ini buat cetakan satu bunga, sama ini buat apa itu kue, ini permen, ini buat love itu, terus ini permen, ini coklat, buat coklat gitu. Terus ini ada juga pisaunya, ini pisaunya lucu, ini ada juga warna kuning sama ada Play-Dohnya. Ini tulisnya Fundo, kadang-kadang Play-Doh. Terus ini cara mainnya itu seperti ini. Serta warnanya juga ini. Jadi kita cobain teman-teman. Kita mainnya pakai ini ya. Ini Play-Dohnya lain. Start. Kita cetaknya nggak sini aja ya. Ini bisa buat beneran juga loh teman-teman. Wow, ini nggak boleh dimakan ya. Tuh, bagus kan hasilnya. Kalian juga bisa apa tuh, bisa ini bisa dibikin kotak, bikin orang juga bisa, bikin kayak permen, yang kayak gini juga bisa. Oke teman-teman, sampai sini dulu ya cerita aku kali ini dan mainnya. Sampai jumpa besok lagi, dadah.